қошқар мен теке. Баяғыда, есте жоқ ескі заманда, қай жерде екені нақты белгісіз. Әйтеуір қазақ даласында, мүмкін сарарқаның төрінде болар, мүмкін қазғұрттың етегінде болар. Шал мен кемпір өмір сүріпті. Олардың қорасында жалғыз қошқары мен текесі бар екен. Қошқар достым, қалай ойлайсың? Бақыт деген не өзі? Бақыт дейсің бе? Білмеймін теке. Мүмкін жасыл шөп, жылы қора. Сосын қожайындарың жақсы болса, сол бақыт шығар. Біздің кемшілігіміз осы. Шөп көп, қарын тоқ. Қорамыз жайлы, құйрығымыз майлы болса болды. Одан басқаны ойламаймыз. Бізге романтика жетіспейді. Жүр! Әне, қарашы! Анау сарқырап жатқан өзен. Одан әрі кең жайлау. Ал оның ар жағында не бар деп ойлайсың? Білмеймін теке. Ай, осылайдым білмей, еш нәрсе көрмей өмірден өте береміз бе? Өмір дегенің мына менің құйрығым сияқты қып-қысқа. Зоу өтіп өте шығып. Бізге неге сол жаққа барып өз көзімізбен көрмеске? Мүмкін ол жақта шөптері дәмдірек, өмір мәндірек шығар. Сен бұған не дейсің, қошқар? Білмеймін теке. Есіңде болсын, қошқар. Кімнен естіп едім? Кім тәуекел етпейді, сол мақсатына жетпейді деген сөз бар. Өмірімізді жақсарту өз қолымызда. Қысқасы, ертең таң атпай сапарға шығамыз. Опа! Ей, қошқар, тұр, таң атып қалды. Тұр деймін, тұрсаң жәнді. Ей, тұр деймін саған, мау бас. Ей, теке, тұрсаң жәнді, таң атып қалыпты ғой. Ой, сенде. Ата мен әжеге қиын болды. Оларды жалғыз тастап барамыз. Иә, қимайсың. Бірақ бақытқа жету оңай деймісің. Сол жолда көп нәрсені құрбан етуге дайын болуымыз керек. Ал сен дайынсың ба? Білмеймін теке. Шыр кеттік. Күн батпай біраз жер жүріп тастайық.
Қарашы, қандай рақат! Өзің мен өзің еркіндікте! Әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ! Қандай керемет! Сәлем, сұлу қыз. Қарындас дейін бе? Әлде жеңеше дейін бе? Біз сиыр деген боламыз. Мен сіздер жайлы көп естігем. Сиырларды момын берекелі. Әрі қараға жататынды білемін. Жақсы сиырлар күнде 20 литр сүттен беретін естігем. Білесіз бе, сұлу қыз? Танысқаныма өте қуаныштымын. Мен ортеке болам. Қоя тұрышы, қошқар. Қой дедім, қошқар. Қошқар! Я жігіттер, жай ма? Әлде бір нәрсе керек бе? Айфқа бермаңыз. Біз шай... Мұнауың да ғой. Жол сұрайын деп едік. Жүрсеңші. Жүрінді. Жақсы. Осы кейбір жануарларда мәдениет деген мүлде жоқ. Айтсаң өзімізге тиет. Мал болып көткен бәрі. Жай ғана танысып, жөн сұрауға да болмайды ма? А? Ей, қошқар, мен саған айттырмын ғой. Маған бол, онда білмейін көлкі. Ой, сенде. Қарашы, қандай ғажап. Байқайсың ба, бұл жердің түні де сондай әдемі екен. Әтеке. Ауасы да өзгеше. Жусанның есінің тамашасын ай. Міне, мынау. Недің дауса, өзі керемет екен. Білмейм теке, бірақ... Қасқырдың дауысына ұқсайды екен. Ой, мынау қасқырдың дауысы ғой. Қошқар, не істейміз? Қазір олар келсе, шаруамыз бітті деген сөз. Бірдеңі десеңші. Білмейм теке. Өй, сенде, тез, табанымызды жалтыратайық. Өй, теке. Өй, су жүрегім, ай. Осы екізден көршес байын. Екі оқана жүргеніне қарағанда, адасып қалған болу керек. Мұрныма иіс келеді. Олар алыс кетпеген сияқты. Тездетейік. Құрыдақ, құрыдақ, дауыс жақында қалды.
Сәлем, жігіттер. Айтпақшы, таныс қойық. Орты екем, мұнау мен досым, қошқар. Ал сіздер... Құтты бі, бөрі басар. Мұна ешкі тілімен жағына сеніп қалған екен. Осыны бірінші жейік. Е, қошқарды кейінге қалдырайық. Жігіттер, бұларың не, біз бұл жерге қонақпыз ғой. Қошқар бірдеңе десеңші. Тияғыңнан айналдым. Ой, оңбағандар! Қайда, қайда қошқар? Қайтамыз. Олар қайтадан келеді. Есіміз барда, елімізді табай. Қайтқаны нес? Енді бізді бұл маңда ешкімде мазаламайды. Қасқырлар қашып кетті. Әй, кім бар деймін қарсы шығатын? Әй! Әй, не болды сендерге? Тағы да таяқ жегілерің келе ме? Не істейміз? Ойлан! Қошамыз! Білесің бе, қошқар, бақыт деген өз отанымызда, өз үйімізде екен ғой. Тек оны бағалай білу қажет. Ал біз оны алыстамыз деп қателесіппіз. Мен соны енді түсіндім. Білемін деке. Құлсосы бар бандарға, бақыт іздеп барғандарға. Жетердей үміт үзбей келеміз, жолда біз сіздерді бізді қолдаңыз. Бәрі де біздің қолда, шығайық қорықпай жолға. Әрқашан бірге болсақ достармен, байқаңыз көңілді әндер айтамыз. Асырсап ойнаған, қандай ғажап айналам, табиғаты әсем жайнаған. Жаңаша, тамаша, қызығыңа тоймаған, айналамда өмір қайнаған. Текерге өтті уақыт, алыстан іздедік бақыт. Табылмай бірақ соны шаршадық, қайта біз туылған жерге қайтамыз. Асырсап ойнаған, қандай ғажап айналам, табиғаты әсем жайнаған.
жаңаша, тамаша, қызығыңа тоймаған, айналамда өмір қайнаған.